Happy birthday to you. Happy birthday. Asa na? Umiyak. Pinaiyak kasi ni Kuya eh. Birthday, Tita Bembem. Birthday? Oh, kulit mo ba din? Happy birthday to you. Pinaiyak. Nag-isa na lang ako kanta. Blow mo na to. Hindi pa na ni Talita. Ah, bilis na. Blow na ate. Ate. Naaway ni ko. Kasi nasa ni Kuya, pinaiyak. Hindi ako cake sa'yo. Sige na. Ay, hindi. Kayo may birthday. Stop. Ay, hindi. Dapat hindi po. Dali, nagagalit na si baby, oh. Nagagalit na si baby. Joke lang ni Kuya. Ang dami na Nag-iiyak si Bembe. Joke lang ni Kuya. Sige na, ate. Joke lang ni Kuya. Sige na, ate. Bumangon ka na. Ah, sige na. I-blow na ni Talita to. O si Talita na. Talita blow na dadaw. Oh, sing mo na ikaw. Happy birthday. Sing happy birthday, baby. Happy birthday. Ay, nag-iiyak ka rin. Joke lang ni Kuya. Joke lang. Masira ang cute naman ng cake. Sige na, sige na. Blow mo na, be. Natutunan mo yung kanina. Dali na, ate. Tayo na. Tayo na. Ano yung kandila? Tayo na. Ah, blow na ikaw. Blow na. Blow na ikaw. Blow na, blow. Blow na, blow na. Pinaiyak pa kasi. Si Kuya may pakala. Si Kuya kasi, hindi pinaiyak. Oh, blow na. Happy birthday to you. Happy birthday. Sige na. I-blow mo na lang. Happy birthday. Happy birthday. Wala, may nagpapansin din ito. Nag-iiyakan. Happy birthday. Blow na, blow. Oh, blow mo na, blow mo Blow na. na din Talita. Ah, ate, blow na. Blow na, baby. Dali na, blow Kita na. niya. Blow na, natutunan na, oh. O, dali na, matutunaw na yung ano natin. 1, 2, Grabe na iyak talaga siya sa ano, sa Oh, blow. surprise. Grabe diba? Cheers Grabe of guys. ano, cheers Iyak of- na iyak siya sa surprise guys. bilisan mo na. Blow na blow. Oh, wish na. Oh, wish na. Sana hindi na ako. Sorry ni Kuya. Dali, nagigigil na tong isa, oh. Gusto na i-blow. Blow na, blow na. Ah, blow na. 1, 2, 3, go. Blow. Sige na, sige na. Nagpe-pray pa pala. Nagpe-pray pa. Nag-wish pa yan, nag-wish. Wish ko, sana mayaman ako. Right? Tita is crying. Sige na ate. Blow na ate. Maubos na. Masunog na yung cake. Dali na. Tunaw na yung kandila. Basahan niya yung cake. Masunog. 2, 3. Huwag yung sipon na. Isampal sa mukha ni ate. Gusto rin mag-blow. Pizza dia, pizza That's baby. not pizza. Oh, ilagay na sa plato. Oh, sige ate.